Руслан, айда, ты мне рынок. Бұрынна келген ғадат бекіл шоғата бейемейші татар халқы тұқты алмайыл. Айда, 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 басып, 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 мадуэте бейін. Молодец! Екінші орынды яулаушылар мұна келеріміз. Харикен Сарғай мәсі. Бұлабай, вапшы шуашша бейді бұлмысам? Или мориша бейді бұл? Ана тағы бір ол кетті, тағы бір ол келі. Анан тәлиямшысы мұна қарағыз әлі, аңсыға күйешесі болғаш қызып-қызып, қыздырып-қыздырып ойнайды. Дайын ой! Ile bir şey var ama kadar da Avrupa sevdiğinde bizim kreş doğru ise kızlarına kıza var. Ne? Otateş.